Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Covid, a feti fu Covid kisi nyun lin di e waka gi dri wiki. Yu sa yere den na den boskopu di e panya tangi fu a panya fu Covid. A grens nanga Brasyon opo fu go nanga kon inisei fu vrachtcargo nanga libisma frei go kon. Yu kan ferstan taki den Covid-19 lin e hori tranga tranga. Lin, wan fu den wroko di granlanti poti na ini a sociaal vangnet, na fu sorgu taki skoropikin nanga studenti ini Mufina famiri e go kisi skorotas. 20.000 skorotas poti fu prati gi skoropikin, so meki a prenspari pisi dati ini den libi seti. Wan prenspari boskopu sei presidenti VP Ronnie Brunswijk panya na okasi fu di wi ben memre emigrasi fu Dyowo, Yapanesi nanga Ingi Dei. VP Brunswijk sori taki granlanti Santokhi Brunswijk e hori baka gi Ingi taki den bondru so meki den kan broko busi moro ete di den fuka di den abi, bika nanga wan finga brafu no man nyan. A so VP Brunswijk opo ati nanga ede fu Ingi na Palmentuin tangi fu Ingi Dei. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.